Assalamualaikum semuanya. Bikin Doraemon squishy teki. Tapi sebelum video ini dimulai, jangan lupa untuk di like videonya, komen, share, and subscribe. Daripada kelamaan dimulai, let's get started. Take pertama itu squishy yang berawalan huruf D. Oh ya guys, BTW ini squishy tag-nya by aku ya. Jadi kalau misalnya kalian mau bikin squishy tag kayak gini, jangan lupa tag ke aku, oke? Nah, jadi ini dia. Maksudnya selain Doraemon, squishy yang berawalan huruf D selain Doraemon. Oh ya guys, BTW hukumannya kalian harus nyanyiin lagu Doraemon. Dan ini dia squishy-nya. BTW maaf kalau berisik. Next tag yang kedua adalah squishy Doraemon. Ini squishy Doraemon. Ini aku favorit banget sama squishy ini. Next tag yang ketiga adalah squishy yang berawalan huruf dari teman-teman Doraemon. Aku pilih ini, Kansuneo. Ini milk atau bahasa Indonesianya susu. Maaf ya guys kalau berisik. Itu tag yang keempat, karena Doraemon itu kucing, jadi tag yang keempat squishy kucing. Tapi selain squishy Doraemon ya, aku ada squishy ini kucing. Ini aku gak tahu ini benar-benar kucing atau enggak, tapi ya menurut aku dia kucing. Tag yang kelima adalah makanan kesukaan Doraemon. Makanan kesukaan Doraemon itu kan dorayaki. Jadi kayak semacam roti-roti gitu ya. Pokoknya itu. Aku pilih squishy. Kayak pokoknya kayak roti gitu. Oke. Aku pilih biskuit. Lihat. Next, tag yang keenam adalah squishy yang senyum. Karena kan Doraemon tuh kayak suka menolong gitu. Aku pilih squishy ini karena dia kan lagi senyum. Dia tuh super duper soft dan slow. Aku suka sih sama squishy ini. Ini tuh kalau gak salah squishy yang keberapa aku beli, ketiga mungkin, tapi kurang tahu sih. Enggak sih,
antara ketiga sama ke-13 ya. Karena kan dulu aku pernah bikin kontennya di channel Rika Siti Mereka, tapi udah dihapus yang buka paket. Oke, karena kantung Doraemon itu serbaguna, jadi tag yang ke-7 adalah squishy yang paling besar. Kamu punya, aku punya ini, tapi gak tahu sih antara ini sama milk yang tadi. Karena aku tuh kayak suka squishy yang medium gitu daripada cuma. Aku suka sama squishy ini guys. Karena Doraemon favorit anak-anak, jadi tag yang ke-8 atau tag yang terakhir adalah squishy terfavorit. Aku pilih ini karena aku tuh suka kartun Doraemon dan aku juga suka warna biru. Jadi aku kayak suka sama ini dan slow juga sih. Thank you guys yang udah lihat video ini. Jangan lupa untuk di like videonya, comment, share, and subscribe.